Dans ce temps-là, Jean Baptisa vint prêcher dans les airs de Judée, en disant, « Repends-toi, car le royaume des cieux est à main. » Je te lis, dit-il le prophète Ésaïe, dit, « Un voix brille dans les airs, gris le chemin du Seigneur, gris devenu ses chemins. » À Saint-Jean, t'es habillé de pêche chameau, au vin chanté dans tuile toute sa tôle, et manger des chevaux de Saint-Georges et du mie sauvage. Et dans ce temps-là, la ville de Jérusalem, toute la Judée et toute la contrée d'environ du Jourdain venaient à lui. Et y confessaient le péché, étaient baptisés par lui dans le Jourdain. Mais quand ils viennent recachés de pharisiens et sadducéens qui venaient à son baptême, il lui dit, Fit vipèze, chi qui vous a gerni de fiezi l'ergoline qui de vos chesulco. Si vous avez changé d'avis, changé de compor, et une pensée pondée dans vous-même, j'avons Abraham pour pèze. Car je vous assède quel bon Dieu pas grec chez recherché, Zéphon d'Abraham. J'ai ton chez la hache et déjà mis à la rechine des bois. Tout arbre d'un, qui ne porte pas de bon fruit, s'abuchit et fionti au fa. Pour demain, je vous baptise à tout yo pour vous emmener au ponti. Mais le chien qui devenait soit chemin et plus fort que moi. Et je ne suis pas digne de porter ses soleils. J'ai lui qui vous baptisa à tout le Saint-Esprit et à tout le fa. Il a son ventre en sa main, et il nettida snède à pleine quotuse, et ramassa son bien dans le grenier. Mais il brûla la parole au fa qui n'est jamais dédain. Là-dessus, Jésus vint de la Galilée au Jourdain, à seule fin de trouver Jean, et d'être baptisé par lui. Mais Jean y renonce et dit, chez moi, tu devais être baptisé par toi, et chez toi, tu vas en moi. Jésus lui répondit, Kshna s'est fait acheta, car c'est de même que j'ai donc à accomplir toute justice. Et de même, Jean t'a d'autres conches. À ça, quand Jésus avait été baptisé, il se déhalit de yo, et de nombre les cieux li fut ouer, et il vit l'esprit du bon Dieu qui valait comme un tartadal, et qui vint se reposer sur lui. Et au même moment, un voix se fit oui du ciel, qui dirait, Ch'tiché, et mon fils bien-aimé, en qui j'aimais toute mon affection.